باهي كيما قلت لكم اللي الدرس هذايا راهو 90% منه قريناه. D'accord? Qu'est-ce qu'on va faire? On va appliquer la loi d'action de masse sur les réactions acido-basiques. D'accord? Donc ما فماش برشا حاجات جديدة معناها. داكوردو؟ هاي اليزي اون كومونس. هاي دونك قبل ما نبداو في الدرس نتاعنا، قبل ما ندخلوا في البارتي نتاع ليكيليبر اسيد باز، دونك نعملوا رابيل على خاطر فما بوكو دو نوسيون على لي اسيد اللي باز قريناهم من الدوزيام اني وفي التخوازيام نستحقوهم. دونك باش نعملوا عليهم رابيل ومن بعد ندخلوا في الدرس نتاعنا. دونك ان بوتي رابيل on va l'équilibre acide-base, c'est-à-dire on va appliquer la loi d'action de masse donc sur les réactions acido-basiques. On va comment faire une classification des acides et des bases. D'accord? كيفاش نعرف l'acide le plus fort, l'acide le plus faible, كيفاش نعمل une classification. D'accord? وفي الكلاسيفيكاسيون هذه نستحقوا aussi un couple de référence. Donc, on a un couple de référence pour les acides, on a un couple de référence pour les bases. D'accord? Allez-y, le rappel. Qrina fait deuxième année, les acides et les bases selon Arrhenius. Donc, quelle est la définition d'un acide selon Arrhenius? Deuxième année, c'est une entité chimique qui s'ionise dans l'eau avec la formation d'ions H3O+. Donc, un acide selon Arrhenius est une entité chimique qui s'ionise, qui s'ionise dans l'eau. On s'attrose à laquelle mettre l'eau, dans l'eau, avec formation de l'ion hydronium H3O+. D'accord? De même pour la base. Donc, une base selon Arrhenius, نفس définition. Mais l'ion caractéristique يتبدل. Donc, إذا كان نحبوا définition d'une base selon Arrhenius، شنو نكتبوا؟ هاي الولاد. Une base est C'est une. une Hein? entité chimique. C'est Hein? une entité chimique ionisée dans l'eau avec formation de l'ion OH-. Sahid. Donc, c'est une entité chimique qui s'ionise dans l'eau, si, d'accord, avec formation, avec formation de l'ion OH- pour la base. B, لهنا فما في les définitions هذوما فما des mots-clés. D'accord? أول حاجة, les entités, quelles que soient acides ou à la base, sont des entités qui s'ionisent. D'accord? Donc, un électrolyte qui subit l'ionisation. Oui, dans l'eau. Quand là, fait les deux définitions, لهنا ديما عندنا le solvant et l'eau. D'accord? Autrement dit, cette théorie de Arrhenius est limitée uniquement pour un milieu aqueux. Les deux définitions هذوما مبنيين pour un milieu aqueux. إذا كان الsolvant تاعي est l'eau. D'accord? Autrement dit, si on va simplifier encore, إذا كان عندي un acide par exemple كيما هكا et une base, ce sont des électrolytes plus H2O. يعطيني donc l'acide هذايا إذا كانت تصير l'ionisation dans l'eau selon la définition H2O plus. H3O plus une autre entité bien sûr. D'accord? كيف الباز لهنا
lorsque elle s'ionise dans l'eau, je t'attends l'année, OH- OH- plus une autre plus entité. D'accord? Voilà. Maintenant, la théorie qui m'a dit Darius est limitée uniquement dans un milieu aqueux, si le solvant est l'eau. معناها, cette théorie, elle nécessite la présence de la molécule d'eau pour définir un acide et une base. Eh bien, لهنا نعرفوا اللي فما beaucoup de substances, beaucoup d'entités عندهم الكاركتير بازيك وما يعطيك ما يعطيكوش دونك الاو اتش موا والا في الموليكول نتاعهم ما فماش لي اتوم نيسيسير pour former OH-. Pourtant, عندهم le caractère basique. D'accord? Donc, cette théorie est limitée. Donc, لازمنا une théorie plus générale. التhéorie هذه la plus générale قريناها في troisième année. قرينا les acides et les bases selon Bronsted. D'accord? Alors, je connais la théorie هذه. Qu'est-ce qu'un acide et qu'est-ce qu'une base selon Bronsted? Donc, selon Bronsted, un acide, c'est une entité تنجم تكون neutre ou تنجم تكون chargée, capable de faire quoi d'après ce schéma? Libérer un libérer ion. l'ion. De libérer un ion Libérer H+. De H+. libérer un ion H+. وإذا كان الميليو نتاعنا aqueux, نرجعوا للتhéorie d'Arrhenius, elle est capable de libérer un ion H3+, إذا كان الميليو aqueux. Mais on dit il est capable de céder H+, dans le cas général. Dans le cas général. D'accord? Regardez maintenant la base. Différence là, les deux théories, c'est la base. Donc, selon Arrhenius, on a la base lorsqu'elle s'ionise de l'eau. Dans l'eau, elle donne OH-. Mais ici, la base, selon ce schéma, elle fait quoi? Capter un Elle ion H+. capte H+, c'est ça. D'accord? Mais si on va écrire maintenant les deux définitions de l'acide et de la base selon Bronsted, on peut dire qu'un acide, selon Bronsted, est une entité, تنجم تكون neutre ou تنجم تكون chargée ou neutre. Capable de libérer un ion H+, au cours d'une صحيت. réaction. Capable de libérer ولا نقولوا زاد céder un ion H+. Un ion H+. نقولوا زاد un proton H+, si vous voulez. Pour la base, متى oui, متى إيه، نخدم على حسب التوية متاع أي أيونتم ولا على حسب بيونتك. la théorie de Bronsted, c'est plus général. D'accord? معناه إذا كان الميليو متاعك aqueux, cette théorie, elle marche très bien. إذا كان الميليو aqueux. Elle est valable, cette théorie. Autrement dit, cette théorie d'Arrhenius, juste, elle est valable في situation معينة إذا كان الميليو متاعي aqueux. Mais la théorie de Bronsted, c'est plus général. C'est plus général. D'accord? C'est une généralisation. Donc, une base ici, c'est une entité. C'est juste les quatre de Donc, كما قلنا, est une entité chargée ou non, neutre, capable de capter un ion H+. تفهمنا توا في les définitions. Le couple acide-base, qui m'a le couple redox. D'accord? Donc, on peut aussi définir un couple acide-base. D'accord? Donc, un couple acide-base, comment elle est notée? Notée. متى OH. معناها شيء كيفاش؟ capable de t'aider à lire plus معناها perdre ولا donner. De libérer, donner. CD معناها donner. Capter معناها recevoir. Donc, un couple acide-base, notez, نكتبوا toujours l'acide من فوق هكا.
la forme acide من فوق. من بعد un trait incliné comme ça, c'est incliné, hein? ونكتبوا la base من l'autre, sa base conjuguée. D'accord? Donc, il y a un couple acide-base. Est constitué par quoi? Fait définition. Mzena Mouaslin fait définition. Est constitué de deux entités. De deux entités. D'accord? L'une, هذوما les deux entités, هذه l'entité الأولى وهذه l'entité الثانية. D'accord? L'une jouant le rôle d'acide et l'autre jouant le rôle de la base conjuguée. D'accord? Conjuguée. Ben, نعطيو exemple باش نفهموا به أكثر. ديما un couple, quel que soit un couple acide-base ou un couple redox, ديما il est associé à une demi-équation ونسميها aussi l'équation formelle. D'accord? إذا كان عندي par exemple un acide dans le cas général AH, هذا l'acide نتاعنا. Selon la définition de Bronsted, l'acide, elle est capable de donner quoi? H+. H+. اي معناه اوترومون دي لهنا الاسيد نتاعنا عطانا هالهاش بلس هذايا داكوغ اش باش يبقى له ان فيت كي تنحي ليون هاش بلس من الموليكول أمون. موان يعطيك الصح مي لهنا جو بو écrire le couple correspondant دونك هذايا الاسيد اهاش يتكتب كيما هكا والباز كونجوغي نتاعو انهي A-. يعطيك الصح très bien A-. C'est sa base conjuguée. Et je vais vous un exemple concret. Par exemple, l'acide éthanoïque CH3, c'est OOH. Plus H2O. Je ne t'écris pas le H2O, ce n'est pas important. Mais l'acide éthanoïque, il va s'ioniser dans l'eau. Mais, selon la théorie de Bronsted, l'acide, il est capable de libérer un ion H+. Donc, je vais le H, elle va suffixer sur la molécule de l'eau. Donc, l'acide, il libère H+. L'ion H+, maintenant, il va suffixer sur la molécule d'eau pour former quoi? H3+. H3O+. يعطيك الصح. D'accord? اي كي تنحالها هذه سي H3 سي OH تنحالها H+. شنو بقات؟ H3CO2-. صحيت سي H3 سي O-. نكتبوا توا لو كوبل كوريسبوندون لو كوبل. l'acide أنا هو l'acide. CH3COOH. صحيت سي H3 سي OH. وشنو هي الباز كونجوغي نتاعو؟ CH3COO-. صحيت. تري بيان. دونك امورنا واضحه. باهي ناخذوا اكزومبل اخر. l'acide chlorhydrique HCl. Qu'est-ce que va donner? نجموا نكتبوا الماء ولا ما نجموش ما نكتبوش سي لا ميم شوز. دونك HCl H++ Cl-. صحيت H++ Cl-. واذا كان نحبوا نكتبوا الماء مع نقولوا ال HCl هذا il va s'ioniser dans l'eau plus H2O تولي H3O+. H3O++ Cl-. plus سيل فوقاني Cl-. Cl-. Voilà. شنو هي donc le couple ici correspondant? l'acide أنا هو l'acide HCl. HCl très bien. والباز Cl-. C'est tout simplement ça. متفاهمين pour le moment. باهي ونذكر رانا مازلنا في الرابيل هذا سي تروازيام اني. باهي si maintenant on a deux couples إذا كان عندي deux couples تنجم تصير بيناتهم une réaction acido-basique. Regardez ce schéma. Regardez donc ce schéma pour définir une réaction acido-basique. Donc عندي l'acide الأولاني باش يتفاعل مع الباز الثانية تاع لو دوزيام كوبل. معناها خلينا نكتبوا توا لي كوبل باش تسهل علينا. دونك عندي الكوبل الاولاني هو لاسيد 1 باز 1. الكوبل الثاني اسيد 2 باز 2. داكور. اي توا entre les deux couples هذوما on peut avoir une réaction acido-basique. كيفاش؟ دونك لاسيد نيميرو 1 هذايا ما ينجمش يتفاعل مع الباز الاولانيه.
نتاعو هو مع الباز كونجوغي نو. دونك هو اللي باش يتفاعل مع الباز نتاع l'autre couple base 2. Donc l'acide 1 il va réagir avec la base 2 pour donner quoi le résultat? L'acide 2 Acide 1, base 2. l'acide 2 plus la base Base 1. تاع le premier couple. كيفاش تتم العملية بالضبط؟ Donc l'acide numéro 1 d'après la définition de Bronsted il va libérer H+. Il va donner H+. Ce H+, il est capté par cette base pour donner les autres entités, l'acide 2 et base 1. Maintenant, autrement dit, au cours d'une réaction acido-basique, qu'est-ce qu'on a en fait? Qu'est-ce qu'il y a? شنو وقع؟ Transfert du proton H+. صحيح. Très bien. معناها هالفلاش هذايا نقصدوا به un transfert. Un transfert. Donc, au cours d'une réaction acido-basique, il y a un transfert d'un ion H+. D'accord? Si maintenant je peux définir une réaction acido-basique, on peut dire que une réaction acido-basique, ouais, elle est acide-base, kiff kiff, est une transformation au cours de laquelle شي يقع فيها الترانسفورماسيون هذه il y a transfert un transfert يعطيك الصحة تاع شنية؟ Proton H+. Ion d'un H. ion ion والا d'un H+. proton يعطيك الصحة d'un ion H+. توا دابري فو لشنية تشبه الديفينيسيون هذه؟ قرينا دي رياكسيون اللي الديفينيسيون تاعها تشبه برشا للديفينيسيون هذه. L'oxydation. يعطيك الصح. L'oxydorréduction. في l'oxydorréduction اش قلنا؟ C'est une transformation au cours de laquelle il y a transfert de quoi? Électron. D'électrons. D'accord? Mais là, pour la réaction acido-basique, kiff, c'est une transformation au cours de laquelle il y a un transfert d'ion H+. Natiu exemple. B. Auto donc définition à à côté. Voilà. Donc, nous un exemple. Donc, H n'a deux couples. Natik le couple l'ouleni. HF F- ou NH4 plus. D'après vous, la base conjuguée, كيفاش تكتب l'acide NH4 plus. La base conjuguée. NH هو NH3 يعطيك الصح سي لامونياك NH3. ب نكتبوا لي دو دومي ايكواسيون. احنا قلنا اللي لاسيد هذايا HF مع شكون باش يتفاعل لاسيد نيميرو 1 NH3. مع ال NH3 يعطيك الصح. دونك نكتبوا الدومي ايكواسيون تاع الكوب الاولاني. دونك HF باش يعطيني ان ايون H بلس سا باز كونجوغي F موان. مانتونون لازمني نكتب ال NH3 من الاول اغوش من هنا. دونك ال NH3 نجمش نقول تعطيني H بلس تو هي باز. دونك تاخذ H plus H+, elle capte H+, pour donner l'ion ammonium avec le NH4 et plus. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire la somme, l'équation bilan. Donc, تلاحظ هنا عندي H+, à droite et à gauche. Donc, ما نكتبوش في l'équation bilan, il se simplifie tout simplement. Donc, l'équation bilan, l'année, c'est HF plus NH3 va donner donc F- si vous voulez, plus NH4 et plus. Mais là, c'est une réaction acido-basique. Une réaction acide هي longue ولا rapide? Généralement, les réactions acido-basiques sont des réactions rapides. Généralement. D'accord? Avec le tableau d'avancement, on peut ignorer l'état intermédiaire pour les réactions acide-base. D'accord? B. Mais on a fait rappel, force des acides et des bases. Je m'en وقتاش نقول l'acide نتاعي il est fort وقتاش نقول l'acide il est faible. باهي البارتي الاولى هذه مهمه برشا تراه ننتبهوا لها. وقتاش نقول اللي l'acide نتاعي il est fort وقتاش نقول اللي l'acide il est faible. تراه اعطيني من اللي قريته انت قبل. اش معناها ان acide fort؟ نقولوا quand il s'ionise totalement dans l'eau. صحيت. معناها كي نقولوا نحن ان acide qui s'ionise totalement معناها c'est une transformation totale. Donc
الكونسنتراسيون تاع الهيدروكسيد هنا تاع الكونسنتراسيون تاع الانتيتي كلها. صحيح نتاع الالكتروليت تري بيان. وكي نقولوا une transformation totale اش معناها؟ معناها تو اف ايجال اه 1. تو اف ايجال 1. هاي اون فا موديليزي سا. باهي انا باش نحكي توا على ليزاسيد بركا. الكلام اللي باش نحكيه على ليزاسيد فالابل بور لي باز. داكور. اللي باش نكتبوا توا لهنا بور ليزاسيد راهو فالابل اوسي بور لي باز. هاي بور ليزاسيد. هاي ريغاردي. اذا كان عندي ان اسيد فور، je vais parler d'un acide fort. اعطيني اكزامبل d'un acide fort. ترى HCl. HCl يعطيك الصحة l'acide chlorhydrique. Si je vais modéliser la molécule de HCl, le chlore ما هو une boule blanche هكا ولا plutôt l'hydrogène une boule blanche هكا une petite boule blanche. Donc فما liaison ما بين le chlore والatome d'hydrogène. D'accord. والاتوم دو كلور اكبر شويه من الاتوم ديدروجين والكولور نتاعها في الموديل سي ان فير. داكوغ. دونك هذه هي لا موليكول دو اتش سي ال. باهي انا باش نعمل ايونيزاسيون دون لو. دونك انا عندي ان بيشير باغ اكزومبل، والموليكول هذه ولا لي موليكول il y a beaucoup de molécules vont s'ioniser dans l'eau entre un état initial et un état final. D'accord. Donc لهنا عندي l'état initial، هذا l'état final شنو هي تحصلت بالضبط. داكوغ. هاي تبع معي لهنا. في l'état initial مازالت ما بداتش ليونيزاسيون. معناها اوترومون دي عندي اونيكمون كان لي موليكول دو اتش سي ال كوم سا. هاي الولاد فقدوا لي الميكرو وين. دونك initialement عندي كان لي موليكول دو اتش سي ال. initialement je dis bien. D'accord. AT égale 0. توا ATF في l'état final. Bien sûr, فما un état intermédiaire اللي تصير فيه l'ionisation. Donc لهنا la liaison qui relie l'atome d'hydrogène et l'atome de chlore باش تصير لها rupture. D'accord. Or, le chlore, c'est plus électronégatif que l'hydrogène. Donc, هو qui va attirer, voilà, qui va gagner plutôt l'électron de l'hydrogène. Donc, si l'électron de l'hydrogène, باش يولي donc au voisinage de nuage électronique du chlore. Donc, l'hydrogène, لهنا, il va céder totalement son électron. باش يولي en fait. باش يولي anion H+. هكا ولا؟ والكلور باش يربح l'électron, il va gagner l'électron باش يولي Cl et moins. D'accord. Et bien في l'état final ما عادش عندي حتى موليكول نتاع HCl. الكلهم صارت لهم ترانسفورماسيون للH+ والCl-. للH+ والCl- comme ça. D'accord. إذا كان توا le nombre de molécules de HCl نحكي عن nombre, le nombre de molécules c'est pratiquement ولا zéro ici في l'état final. C'est pratiquement zéro. ما عادش عندي حتى موليكول نتاع HCl. شنو نجم نقول على الترانسفورماسيون هذيا؟ توتال. توتال. نقول ايونيزاسيون توتال. معناها لي موليكول الكل تحولوا لديزيون. une transformation totale. كي نقولوا une transformation totale معناها une réaction totale. Elle est caractérisée par quoi? To F égale à quoi? اه F égale à 1. Donc l'acide نتاعي elle est fort. Oui. Oui. ليش بنستعملها كدليل ولا juste conclusion؟ To F égale à 1 pour un acide fort. وي هي transformation. هذه انفورماسيون قريناها دونك من الشابيتر نتاع لافونسمون. اذا كان الرياكسيون نتاعك توتال راهو تو اف ايكال 1. داكوغ. به من بكري زاد ازر قال لنا اللي اذا كان لاسيد نتاعي الي فور معناها الكونسونطراسيون نتاع الاتش 3 بلس باش تكون ايتيغال على كونسونطراسيون سي نتاع الالكتروليت نتاع الاتش سي ال. داكوغ. معناها on peut caractériser un acide fort soit par un taux d'avancement final est égal à 1
وإلا la concentration de H3O+, تكون égale exactement à la concentration de l'électrolyte. D'accord? Ben, maintenant, إذا كان l'acide متاعي il est faible, شنو اللي باش يتبدل en fait؟ امم برا ما يمسكش تعاود تبارتي. أي لحظة برك. تو اف لحظة. انفيريور ا متو نعم. كيف يبدأ عندنا أكتور نعملوا الرياكتور بتاعها، نعملوا بليت واحدة ولا دو بليت؟ توتال فلاش واحدة. توتال. D'accord? Donc لهنا بالنسبة l'équation de la réaction, HCl va donner H plus Cl moins une seule flèche. Pour l'acide faible, شكون يعطيني un acide faible؟ تو اف انفيريور أعطيني un exemple d'un acide faible. أعطيني un acide faible. اسيد فيبل. L'acide carboxylique, par exemple, l'acide éthanoïque, هكا ولا CH3 COH. D'accord? Bon, باش نحن ما نبقاوش نصوروا الموليكول هذه الكل معناها des atomes de carbone, d'oxygène, etc. Donc, on va considérer la molécule de CH3COH avec une boule rose qui manque. D'accord? C'est schématique. C'est juste schématique. Hein? Donc, là, je vais ioniser donc CH3COH dans l'eau. Qu'est-ce que je vais avoir? شنو هي الفرق معناه في l'ionisation? Donc, je vais commencer par un état initial, comme ça. Donc, في l'état initial, l'OLED, عندي pratiquement les molécules الكل موجودين نتاع CH3COH. D'accord? لكن في l'état final, est-ce que l'ionisation elle est totale؟ معناها الموليكول كلهم تحولوا لديزيون؟ لا. Non. Mais la فما pourcentage من les molécules هذوما يتحولوا لديزيون وفما pourcentage تبقى à l'état moléculaire. D'accord? معناها فما دي molécules باش يعطيوني H3O+, ou LH+, si vous voulez, CH3COO-. D'accord? H+, CH3, COO-. Ou فما دي molécules ما تصير لهمش l'ionisation يبقاو à l'état moléculaire كيما هكا. Mais l'ionisation هذه ما نجمش نقول عليها توتال. لا. ماهيش توتال. Donc c'est une transformation partielle ونجم نقول Limité. عليها زيد c'est une transformation limitée. D'accord? Limitée. Et une transformation limitée, elle est caractérisée par quoi au niveau du taux F? Inférieur à 1. Inférieur à 1. معناها pour un acide faible, taux F est inférieur à 1. Et au niveau de la concentration de H3O+, تكون أقل من الكونسنتراسيون C نتاع الإلكتروليت نتاعي. Et au niveau de l'équation, نكتبوها en double flèche. Donc CH3COOH plus H2O, double flèche, H3O+, plus CH3, CO-. تفهمنا donc في الترانسفورماسيون توتال و transformation limitée pour un acide faible et un acide fort. توا الكلام الذي كتبناه الكل pour les acides هو بيدو نفس الريزونمون يتعاود مع لي باز. اذا كان الباز نتاعي فورت معناها ليونيزاسيون توتال كيما ليدروكسيد دو صوديوم انا وهاش دونك لي موليكول كلهم تصير لهم الترانسفورماسيون للزيون. داكوغ. وبالنسبه للباز فابل كيما لامونياك ان هاش 3 بورسونتاج من لي موليكول يتحولوا لديزيون وفما دي موليكول يبقاو اليتا موليكولير. داكوغ. دونك سي اون ترانسفورماسيون ليميتي. بي تري بيان. On va passer maintenant ندخلوا في الدرس نتاعنا l'équilibre acide-base. Donc, l'application de la loi d'action de masse aux réactions acido-basiques. نتذكروا نحن قرينا في loi d'action de masse. Un petit rappel. B. Alors, قرينا la fonction des concentrations. كيفاش نكتبوها la fonction des concentrations pi pour ce système? C'est la concentration de C à la puissance C fois la concentration de D à la puissance D divisé par concentration de A à la puissance A fois concentration de B à la puissance B. Très bien. توا هاللوا هذيا هالفونكسيون دي كونسنتراسيون هذيا باش نطبقوها على une réaction acido-basique, ni plus ni moins. D'accord? On va considérer une réaction acido-basique. Considérons une réaction acido-basique
qui s'écrit sous sa forme générale acide 1 plus base 2, تعطينا l'acide 2 plus la base 1. Donc, إذا كان نحب نكتب la fonction des concentrations, qu'est-ce que je vais écrire? Pi égale à quoi? Pi est égal concentration de Acide l'acide 2 Très bien. fois concentration de l'acide de base base 1 sur concentration de l'acide 1 fois la concentration de base 2. صحيت. Voilà. Très bien. ناخذ exemple. ناخذ exemple. Donc, احنا كتبنا من بكري اللي HF plus NH3 شتعطيني NH4 plus F moins. Donc, la fonction des concentrations correspondantes, c'est la concentration de NH4 fois la concentration de F moins divisé par la concentration de HF fois la concentration de NH3. D'accord? Si je vais appliquer la loi d'action de masse, la loi d'action de masse, je trouve la loi d'action de masse, il pif La l'état fonction des d'équilibre, concentrations pi toi les isma égale K. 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 Donc, où les Que ne concentrations dépend. ils fait l'équilibre. La concentration de NH4+, elle fait l'équilibre, ou le F- fait l'équilibre, c'est-à-dire sa valeur finale, l'état final. Donc, la concentration de HF fait l'équilibre, concentration de NH3 fait l'équilibre. فهمنا؟ Oui. Très bien. B, نمشي توا. On va définir ce qu'on appelle la constante d'équilibre relative à la réaction d'ionisation propre de l'eau.